Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kan albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan.
lihitimong mga impormasyon na aga pa sana, dapat nang maaraman, dapat nang antabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daing kakampihan paduman sa progresibong Kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at alam mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog. Asin Panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moksea. Sa serbisyo Asin Riparo, tigrisa na sa Bicolnet TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Mr. Hulbutana Manny Moksea sa Bicolnet TV. Si Manny Moksea sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicolnet TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicolnet TV.
Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Reparo. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, maoran-oran na pagka Lunes nin aga. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao World. Good morning! Magandang umaga po. Kay Sayon ako, kay Manong Cyrene, kay Adan Eva Jr., kay Art Blanquisco Jr., kay Manong Christian, mga atab na nakatutok sa tuya, kay Ma'am Tet Cargulyo, good morning, kay Sir Gerard Bergunyo, Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyang pong aldaw kita nin Lunes. Lunes na Lunes. Petsa 16 na po kita ngunyan kang bulan na Setyembre taon 2024. Sabayan po nindon sa indong lingkod 2 oras kita 7 to 9. Ore-restoryahan naman lamang kita tabi Ma'am Tet Cargulyo kang mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa satuya pong palibot. Siyempre, so mga nagkakalap po yan kan sa indong lingkod. Apera po yan kan mga pigpapaabot man po nindo digding mga reparo. Sa tuya po yan tatawanin serbisyo sa laog kaining programa. May klase po ang Legazpi City, wara man po kipig paluwas na abiso. Yan. Dahil ki abiso ang Legazpi City pero inutunta na ini ang Tabaco City. May abiso na po si Mayor Crisel. Pero sa mga estudyante tabi, Manong Rodel Brotamonte, ayaw na sa eskwelahan. Medyo ngunyan pa sa nano. Papa Choy, good morning. Sabayan po nindon sa indong lingkod 2 oras kita 7 to 9 ha. Oy, duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan September 16. Maligayang happy birthday. Happy na birthday pa. Siyempre mga tugang daman man po sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan. Dahil nang ganito paglingawan ng sa kuyang perming tugon ha. Iringatan ta po ang satuyang mga sadiri. Tawara man po kay ibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana Sir Javier Bunsa. Daman po sa may mga kamunduan ng samuya pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan parahay na tabi ka mo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurang nam. Amen. Amen, Lord. Thank you, Lord. Salamat, Lord. Sa panibago na naman na aldaw na itinaom mo sa lambang saro sa samuya. Bahala ka na tabi, Lord, ha? Bahala ka na tabi, Lord. Thank you. Salamat, Lord. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ni ang sa indo pong servidor asin taga Reparo,
Siyempre, live na live po kita mga tugang mga kabayan sa BicolNet TV kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan sa muyang station manager si Maestro Neil Adtuon. Kasabay tabi dyan ang bilog na tropa. Mga tugang mga kabayanan, gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And siyempre mga tugang kami po minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po okay lang kita ha. Okay lang po kita. And siyempre mga tugang, masana ang gusto minigdi, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And siyempre mga tugang, bawal tabi ang kidit sa mga panahon pong ini. Good morning tabi sa mga taga Bicol. Good morning man tabi sa Indo sa mga nakatutok tulos sa tuya ngunyan. Oy, paki-share na lang tabi kan sa tuyang programa para mahiling man kang iba. Kay Ma'am Liz Manlapas Kapos Abalo. Good morning. Kay Ma'am Jocelyn Canla Sermox, good morning. Shout out naman tabi digdi po sa Pasakaw, Camarines Sur. Yan, good morning po sa mga taga Pasakaw. Kumusta tabi ka mo dyan? Kumusta tabi ang panahon dyan sa Pasakaw? Dyan sa may parting Kamsur, igwamang ki suspension ngunya na kang klase, adi? Dakulon tabi Sir Javier naman na nagngungurob-ngurob ngunya na lunes. At akong matatandaan ta ka nakaaging Biyernes, pig suspindi baga, digdi po sa probinsya kang Albayso klase. Kang Biyernes, mala yan kang Biyernes, magayunon sa panahon, maghapon. Ngunyan na lunes tabi, Sir Javier, kasubanggi pasigi ang bagrat, nagpaparaharalat ki, pod kay ni ki abiso. Arabang ki abiso. Warang abiso, ibig sabihin, diretso ang klase. No. Pero inotunta na ha sa syudad kang Tabaco, mga tugang, igwaki abiso si Mayor Crisel. Sandali ha, takwaon tada mo na so abiso ni Mayor Crisel. Apod kaya na importantihon. Pero tabi, Ma'am Aruba, sa mga estudyante, uruto na baga sa eskwelahan. Arama yun. Citywide suspensions of classes in preschool to senior high school, both public and private localized suspension for college level, September 16, 2024. Ayan tabi ang abiso ni Mayor Crisel. Ayan. So, sa Tabaco, suspendido po. Sa ibang lugar tabi, dahil na ka mo mag-asa. Diretso na ka mo. Diretso tabi ang klase nindo. Ano nangyari kaning pahit na ni? Sandali ha. Nailing mo na yan. Bata nagkakyo na duman sa saibong. Nawara lugod. Anong pahit tayo niyo? Sandali ha. Dali ito na. Okay. Sige tabi mga tugang. Ano ang mga reparo tagon yan? Talunes. Apira kan sigan ngururob na naman indo. Tamiling yung lugod mauranon. Dahil nagsususpindi. Anon mga reparo tangon niya na Lunes tabi mga tugang ha. Makiki-update kita dyan. Igwa naman daang malilipot.
Sige. Makiki-update kita taon-taon mga tugang kang magiging kamugtakan kang panahon. Dahil man po kibagyo adi. Wala man po kibagyo, kundi so route ki panahon na pigbabantayan kang pag-asa, yaon patabi sa luwas kang Philippine Area of Responsibility. Pig-aasahan na malawg ini sa par sa aga pa. Kundi mauranon kita digdi adi. Mauranon po digdi sa probinsya kang Albay. Ako ka ito noy ngaya, pag maklase, sasabihon ko sa lolo ko na musnalo ta mapabulod kita, pero pagdaing klase, hiriton kaan ang pag-eskwela ko. Ayo. Sayang kang balon. Sil Maricanya, good morning. Kay Ma'am Elsie Lorenzana Brumahon, good morning. Sayang baga kang balon. Kaya maglawg ka ta. Sayang kang balon. Dahil naman patian mapudkaan. Dahil naman ang mabawi sa imo kang magurang mo. Subalon mo. Tahutok ka na. Di may balon ka. Ayo. Sige hata makiki-update tabi kita mga tugang sa aga. Igwak po ki magayon na bareta sa mga motorista. Igwa po ki dakaambang rollback sa mga produktong petrolyo sa aga. Ang P-Box mga tugang nagbabala po na posible tabi o kaya sa posibleng pagdaros-dos kang lahar hali po dyan sa Bulkang Mayon. Sige bagang oran. Jackpot naman kayo sa mga parakwari. Dakol na naman nabasod. Ma'am Gerly Berreguño, good morning. Oy mga tugang, ang Malinaw Albay, ang local government unit kang Malinaw Albay nakaresibi po din 3.7 million pesos. Ayuda po inida para po naman sa 129 beneficiaryo kang DULE. Itong Integrated Livelihood Program. Maswerte so Malinaw adi. May 3.7 million. Oy, sobra mga tugang sa 500 na mga taga Malinaw Albay. So mga residentes dyan sa Malinaw Albay na kinabang po sa libreng medical and dental services sa ginibong Tarabangan Karaban kang AKB Party List. Sa panginginot yan kang sa kuyang idol na si Congressman Jill Bongalon. Dakulso na kinabang adi. Mabuhay tabi si Congressman Atty. Jill Bongalon. So kadiwa ng Pangulo dyan sa Malinaw Albay, uminarangkada na. Ang Malilipot Albay mga tugang, top 8 sa national top performing provinces, city and municipalities, and strengthening local government finance for fiscal year 2022 to 2023. Congratulations po sa Malilipot Albay. Kay Jonah Cooper, good morning. Maray na aga sa sakuyang idol na si Boss Rene Buenconseo Realizan. Mabuhay ang Wandi. Depende po sa mga parents po kung papalaugunin do sa mga ayubaga. Niatanganing amay pa, tabi mga tugang, mga kabayan, kamutabing mga magurang, kamo may pudir man na magsuspindi kang klase. Kung pigiding hiling nindo ang sa indong istaran, mabalyo sa salog ang sa indong mga aki, dai na po nindo paghalaton, so may suspension o dai. Kamo na mismo magdesisyon, dai ko pa eskwelaon ang aki ko, isuspend ko ang klase kang aki ko. Delikado.
ngunyan. Ang magurang baga, pwede niyang isuspend ang klase. Kang sayang aki sana ha. Aki niya sana. Iyo. Dependan sa magurang. Iyo, kung halimbawa talaga kung ano ang kamugtakan kan sa indong naistaran, kamo baga nakakaaram kaysa malag pa sa piligroan sa indong mga chikiting. Bakong iyo tabi, Madam Maylin, Ma'am Maria Elena Yamamoto, good morning. May tama tabi ako. Delikado so aki, dahil natabi pagpa-eskwelahon. I-declare na kang magurang na suspended ang klase kang aki niya. Arag ka iniha, tabata baga nagura na kang sarong aldaw pa tapos kasubang gimauranon. Kung mabaralyo ka mo sa salog, ay inay. Tadakulon ngunyan tabi, boss Rene Realizan, dakulon na naghapot ngunyan. No rin ngaya ang pag-file kang COC. So mga magkarandidato baga, no rin ngaya ma-file. Dakulon na nagharapot. And no rin mapuon ang karampanyahan, tapahit-pahit na ngunyan. Pahit-pahit na. Sige ha, taramon ta daw iyan. Kung no arin tabi, mapail kan sa indang sertipiko di kandidatura. Tapos kung no arin tabi ang karampanyahan. Sa bagay, ngunyan, pwede na mangampanya, tabako ka pa man official candidate. Eyo, sige daw, aramutan at yan ha, kung no arin tabi, mapail kang sertipiko di kandidatura. Tapos kung no arin tabi, sinda pwede mangampanya. Ngunyan day, pasinda pwedeng isabiho na ngayon, iboto mo ako ha. Tabako pa man sinda official candidate, pero sige ng paramdam. Sabi ka na dangog ko, mag-iribanan pa ganyan kita, bako ngayon ngunyan. May mga masunod pa mag-iiribanan kita, magdadarangog-dangogan kita. No. Yeah. Kay Ma'am Buriga da sir, good morning. Kay Boss Ato Kabigaw, good morning tabi. Sige haramon tantaw-taw. Sige ang harapot. No rin nga mapail kang COC. Pero bago ka mo mag-file kang COC, siguraduhon tabi nindo na registrado ka mo butante ha. Taso registration tabi matapos iyan sa September 30. September 30. Siguraduhon tabi nindong naka-restro ka mo. Kung day ka mo nagka-restro, day ka mo matapuyasan. Ata na matindi dangon yan. Siguraduhon nindo nagka-restro ka mo. Ang sabi, mabahada kipirak ngunyan. Ngunyan na eleksyon. Pag nagbaha kipirak, sagupon ta. No. Sa luhon ta tulos. Pag nagbaha kipirak. Sabi kang padiyong kumabha nga niyang kipirak ngayong eleksyon. No. Ako pag nagbaha di saludon mo. Alas 7:30 na po ang satuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan ta na tabi muna. Pasalamatan ta na tabi muna ang satuyang mga katuwang digi sa programa. Alas 7:30 na po. Ayun na baga ngaya. Sinabi mo na ngayon kasubago. Pangyayari sa kinaba naman. Alas 7:30 na, pasalamatan ta na tabi muna ang satuyang mga katuwang digdi po sa programa. Serbisyo Asin Reparo. Oy, salamat po sa MBY Dormitory. MBY Dormitory, makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po, sinda. Ayo ay bangag si awi.
Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sa natabi yan makuha, dyan iyan sa along National Road, sa pagitan niyan kang UST and Mariners, ano, dyan iyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory, ha? Safe na safe po kamo dyan. Kay Madam Maylin, ohayo gozaimasu. Ingat po, permi. Salamat po noon. Siyempre mga tugang, ang programang inidaraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bonggao, kang probinsya ni Nalbay. Katuwang taman dyan ang sa tuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso, City Councilor Rener Burse, kang syudad din Tabaco. Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor si Capos Bilo kang Malinaw, si ABC President Cap Art Abila dyan po sa SB Malinaw. Thank you. Sa Capos Bilo Lotto Outlet dyan kay Busbab, dyan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Dyan tabi ka mo magtaya sa loto, ha? Bako tabi sa waiting. Dyan sa lamang kita maging milyonaryo sa loto. Yan. Yan po mga tugang, mga kabayan ng Satuya, mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Dukha man ang aking buhay, tayo'y dapat magdiwang. Sige ha, kuwanta daw tabi mo ng linya kang Pag-asa. Aramon tamunan magiging kamugtakan kang Satuyang Panganawon Pag-asa. Good morning. Lunes sa inyong lahat at live muna dito sa Pag-asa Weather Forecasting. Naaalala mo ba? Ano nangyari sa imo Pag-asa? Sandali Pag-asa. Pag-asa. Shh. Nahiling mo na. Magandang umaga po ng Lunes sa inyong lahat at live muna dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Narito na lagay ng ating panahon ngayong September 16, 2024. At sa ating latest satellite images, makikita natin tatlong major weather systems ang nakakaapekto sa ating bansa. Ang southwest monsoon, partikular na dito sa kanlurang bahagi ng ating kapuluan. Meron tayong low pressure area na sa may silangan ng Northern Luzon, at gayon din ang isang bagyo na nasa labas ng Philippine Area of Responsibility na may international name na Pulasan. So unahin natin itong low pressure area na nasa may bahagi ng 400 km silangan ng Tuguegarao City sa Cagayan o 385 km east-northeast ng Kasiguran sa Aurora. Ngayong araw, malaki yung tsansa na maging bagyo ito ang low pressure area na nasa may silangan nga ng Tuguegarao. Kaya iba yung pag-iingat, lalong-lalo na sa mga kababayan natin dito sa may Cagayan Valley region. Kapag naging bagyo po itong low pressure area na ito ay magtataas tayo ng tropical cyclone wind signal, partikular na dito sa may bahagi ng Cagayan Valley region. Asahan natin ngayong araw malaking tsansa ng mga pag-ulan, lalong-lalo na sa area ng Northern Luzon, ito area ng Cagayan Valley kasama itong bahagi ng Aurora, at may mga pagbugso rin ng hangin habang lumalapit kasi inaasahan natin na posibleng lumapit sa bahagi ng ating kalupaan itong low pressure area na maaaring maging bagyo sa araw na ito. Ang susunod natin, itong bagyo naman sa labas ng Philippine Area of Responsibility na mayroong international name na Pulasan. Alam niyo po yung Pulasan, ang ibig sabihin niyan, isang uri ng prutas sa bansang Malaysia. So bansang Malaysia yung nagbigay nitong pangalan na ito dito sa may bahagi ng ating lugar. At ang huling lokasyon nito as of 4 a.m. may 2,000 kilometro east-southeastern ng Luzon. Wala pa itong direktang epekto sa ating bansa at base din sa ating track na ipapakita ko mamaya, malit naman yung tsansa na ito ay lumapit sa kalupaan natin at posibleng sundan lamang niya yung track kagaya ng Ferdy. At ito rin ay maaari ding magpalakas ng habagat at ito'y ikatlong weather system na nakakaapekto sa ating bansa. Makikita po ninyo, malaki yung tsansa na maulan na panahon ng mararanasan sa malaking bahagi ng ating bansa, dulot ng southwest monsoon o habagat, at idagdag din natin yung epekto ng low pressure area, kaya makikita nyo halos maulap na kalangitan ang makakaapekto sa ating bansa na may mga pag-ulan mula katamtaman hanggang sa kuminsan ng malalakas na mga pag-ulan, lalong-lalo na sa may area ng Western Visayas at Mimaropa, ang iba pang bahagi ng Kabisayaan, Southern Luzon, at gayon din sa may bahagi ng Northern Mindanao ay patuloy na makararanas din ng mga pag-ulan, kaya iba yung pag-iingat sa mga posibilidad ng mga biglaang pagbaha at pagguho ng lupa. Sa Kamaynilaan naman, medyo maulap na kalangitan din ang mararanasan, gayon din sa Central Luzon
at iba pang bahagi po ng Luzon. Maliban dito, wala na tayong iba pang minomonitor na low pressure area sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. At narito nga ang track ng bagyong Sipulasa. Naglabas po tayo ng Tropical Cyclone Advisory as of 5 a.m. sa araw na ito. Makikita po ninyo, kagaya din ni Ferdy, posible lamang itong dumaplis dito sa boundary ng PAR. Hindi natin inalis yung posibilidad na maaari din itong hindi pumasok, lalo na kapag nagbago ito ng track. Pero makikita natin, base sa ating pinahuling datos, pumasok man o hindi, itong bagyong Sipulasan ay palalakasin niya yung habagat, kaya magpapatuloy ang mga ulan lalong-lalo na sa bahagi ng Southern Luzon at ng Visayas. Yung Southern Luzon, ito po yung area ng Bicol Region, Mimaropa, at gayon din sa bahagi ng Calabarzon. Maaari ding magkaroon ng mga pag-ulan dito sa Kamaynilaan. At posible dito lumabas ng Philippine Area of Responsibility kung papasok man ito araw naman ng Miyerkules. So yung bukas, Tuesday hanggang Miyerkules, ito yung nakikita natin na duration ng pagpasok at paglabas ng bagyong Pulasan. Ang magiging pangalan ng susunod na bagyo, kung sakali man pong itong Pulasan yun or yung low pressure area na sa may silangan ng Tuguegarao ay Hener. Ang susunod naman po kay Hener ay Helen. So ito po yung mga dalawang pangalan ng mga bagyo na magiging pangalan po ng bagyo dito sa ating bansa, Hener at Helen. At dito nga, narito po ang magiging lagay ng panahon. Makikita po natin malaki yung tsansa ng malalakas sa mga pag-ulan. Lalong-lalo na sa may area ng Occidental Mindoro. May mga na-monitor na po tayo na malalakas sa mga pag-ulan sa bahaging ito ng ating bansa. Kaya iba yung pag-iingat sa mga kababayan natin, lalo na sa Mimaropa, sa mga biglaang pagbaha at pagguho ng lupa. Magiging maulan din sa malaking bahagi ng Bicol Region. At samantala, katamtaman hanggang sa malalakas yung mga pag-ulan na maranasan sa malaking bahagi ng Luzon, ng Northern Luzon, ng Central Luzon at gayon din dito sa Kamaynilaan. Today, medyo maulap na kalangitan ng mararanasan sa Kamaynilaan na may mga kalat-kalat ng mga pag-ulan, pagkidlat, pagkulog. Agwat ng temperatura sa Lawag, 26 to 31 degrees Celsius. Sa Tuguegarao, 24 to 30 degrees Celsius. Sa Baguio, 17 to 23 degrees Celsius. Sa Kamaynilaan, 25 to 31. Sa Tagaytay, hanggang 29 degrees Celsius. Habang sa Legazpi, hanggang 29 degrees Celsius. Malalakas na mga pag-ulan din ang mararanasan sa malaking bahagi ng Palawan sa araw na ito. Agwat ng temperatura sa Calayan Islands, 25 to 30 degrees Celsius. Sa Puerto Princesa, 25 to 30 degrees Celsius. Maulan din na panahon ang mararanasan sa Western Visayas at Negros Island Region, habang kalat-kalat na mga pag-ulan ang mararanasan sa nalabing bahagi ng Kabisayaan. Ito ay dulot ng southwest monsoon o habagat. Agwat ng temperatura sa Iloilo ay mula 25 to 29 degrees Celsius. Sa Cebu, 24 to 29 degrees Celsius, habang sa Tacloban, 27 to 30 degrees Celsius. Malaking bahagi din ng Mindanao ay makararanas ng maulap na kalangitan na may mga pag-ulan dulot ng habagat, habang sa area ng Davao Region, mga isolated o pulupulong pag-ulan, pagkilat, pagkulog naman sa hapon hanggang sa gabi ang maaaring maranasan ng mga kababayan natin sa bahagi ng Davao Region. Agwat ng temperatura sa Zamboanga, 26 to 30 degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro, 26 to 31 degrees Celsius. Sa Davao naman, 26 to 33 degrees Celsius. Samantala, meron tayong nakataas sa gale warning ngayon. Ito ay epekto ng southwest monsoon o habagat. Kaya iba yung pag-iingat, lalong-lalo sa mga kababayan natin sa Occidental Mindoro, Palawan, Romblon, Masbate, Western Visayas, Negros Island Region, Central Visayas, Southern Leyte, sa Leyte, gayon din sa Zamboanga del Norte, Camiguin, Dinagat Island, at Surigao del Norte. Sa may, ito po yung area ng Northern Mindanao. Makikita nyo sa mga lugar kung saan meron po tayong mga nakapula na kulay, ay inaasahan natin yung malalaking pag-alo ng karagatan. Iwasan mo ng pumalaot, lalong-lalo na yung maliliit na mga bangka at maliliit na mga sasakyang pandagat. At narito naman natin inaasahang mga pag-ulan sa mga susunod na araw. Lalong-lalo na ito po yung mga areas na makararanas ng malalakas na mga pag-ulan. Ngayong araw hanggang bukas, itong bahagi ng Palawan at gayon din sa may Occidental Mindoro at sa Western Visayas. So iba yung pag-iingat po dito sa mga areas na ito dahil posible nga yung mga pagbaha at pag-uho ng lupa. Bukas naman, magpapatuloy yung mga pag-ulan sa bahagi ng Palawan, Mindoro at Western Visayas. May epekto rin po itong habagat. So ito, mga pag-ulan na mararanasan natin mula ngayon hanggang sa Miyerkules at Huwebes, ito ay dulot ng southwest monsoon at yung LPA na pwedeng maging bagyo. Pagdating ng araw ng Miyerkules, maulan pa rin sa Occidental Mindoro. Inaasahan din natin hanggang sa malalakas na mga pag-ulan na mararanasan sa Zambales, Bataan, sa Western Visayas, na nalabing bahagi ng Mimaropa, sa Cagayan kasamang Babuyan Islands, Isabela at Apayao. So ito po ay base sa ating update, weather advisory as of 5 a.m. So magbibigay din tayo ng update mamaya po ang alas 11 naman ng umaga.
Samantala, ang araw natin ay sisikat, ganap na 5:45 na umaga at lulubog, ganap na 5:57 ng gabi. At sundan tayo sa itang ibang mga social media platform sa X, Facebook at YouTube at sa ating website pag-asa.doc.gov.ph. Lalo na't may minomonitor tayo na low pressure area. Inulit ko po, posible itong maging bagyo ngayong araw. At kung sakali itong maging bagyo ay magbibigay agad tayo ng 11 a.m. update mamaya. At live mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center, ako naman si Obet Badrina. Maghanda tayo lagi para sa ligtas na Pilipinas. Maraming salamat po, hanggang sa muli. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Minsan sa'y dahil malingaw ka sa pagkatulog asin sa pagmata. Okay mga tugang, yan po ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Salamat tabi Pag-asa. So tulong weather system ang nakaka-apektar sa tuya. So itong bagyo nayaong pasaluwas kang par itong si bagyong Sipulasan. Tapos sigwang LPA na posibilidad tabi nasa loob na kang parsup LPA sa rumpig babantayan na posibleng maging bagyong unya na aldaw. So nagpapauran sa tuya ining Sipulasan. Digi sa may parting Bicol Region tabi Sir Charlie Saez. Kay Ma'am Nilia Marcaida, pag nag-login ni sa par, pwedeng apo doon yung bagyong si Hiner. Tapos sa sarupang bagyo, pwedeng apo doon man na si Helen. Iringat po kita iringat po kita. Pero ining harayo o na bagyo, ining si Pulasan, medyo harayoon sa tuya. Dapat arog na sana kaya. Hirap ng buhay. Ingat-ingat po kita sa mga chikiting, sa mga para tugang niya itong mga parasira naman Ingat tabi kita maski na nga ni may mga partisan ng igwaki gale warning, pero maski puro paano arog kayan makusog po ang ukol kaya. Ingat po sa mga mabaralyo sa salo, sa mga may pigbabaha, may mga nagla-landslide. Iringat po kita Tapos sa mga motorista, luway-luway sa natabi ang padalagan, tapag araw kaning dumugan tinampo, mahal na. Pag dumog, mahal na siyan tabi Sir Charlie. No. Bako. Pag dumog tabi Sir Charlie, mahal na siya. Sige. Alas 7:44 tabi mga tugang mga kabayan ng sa tuyang Philippine Standard Time. Edward Ronquillo, good morning. Ma-break muna kita sa pagbabalik ta pag-urulayan ta na sa mga nakalinya datang pag-urulayan ngunyan tabing Lunes. Sige, commercial tabi muna kita de mag-arali. Studi kan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, wala na mainiba. Noel Rosal sana, Noel Rosal
sana pagbangon ka nalbay sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tumtakal ba'y progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa, bukas palad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJD Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, bicycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas 7:45. Anong 45? 49 na. Manong Christian. Alas 7:49 na ang satuyang Philippine Standard Time ang oras pong yan. Atod po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Madali sana yan dyan along National Road sa pagitan niyan kang UST and Mariners dyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi ki dorm boarding house, MBY Dormitory na tabi ka mo. Safe na safe po ka mo dyan tabi Ma'am Alona Kapitin. Siringman, ang oras na yan daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Nalbay. City Councilor Riner Bursican Ciudad din Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinawalban. Balik po mga katugang mga kabayan ang sa indong lingkod, Manny Moxea po ini si Mr. Hulbutana. Kanyang pungal daw kita nin Lunes, petsa 16 na tabi kita Manong Christian. September 16, 2024. Sundo tabi kita mga tugang mga kabayan alas 9. Ngunyan tabing Lunes. Kaya papigahalata. Doro diretso na tabi kita. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Si Manong Christian, ama yun nga ako magmatata.
mala yan mahatod kan mga estudyante. Ang problema tabi manong Christian, naiatod man na sa mga estudyante sa kamay paluwas na abiso. Suspended po ang klase sa Syudad Cantabaco. Sa Malinaw, igwa naman, may pigpaluwas naman so apod ka ini, MDRRMO kang Malinaw. Suspensions of classes both in public and private school in Malinaw, Albay. Ngunyan tabing September 16, 2024. This is to ensure the safety of students, teachers, and staff. So, these suspensions applied all public and private both schools for all levels, preschools, elementary, and high school. Sabi digdi, kung pwede tabi, maamay-amayan man lamang ang mga abiso. Arog kay Manong Christian, nahatod niya na so mga chikiting niya. Ano pa man? Sabi nga ni Kansaro kong barkada, dahil na ngaya ka mo mag-suspend ngaya kang klase, tahuto na sa estudyante, nahihatod ko na. Paano tabi, pag sinuspindi ngayang klase naman, mahuraw na yan. Iyo bagang pahit mo niyan. Pag isuspindi ang klase digdi sa probinsya kang Albay, magayunon ang panahon. Ma'am Rica, di ngunyan ta sinuspindi na kan nagkakapirang mga localize yan, localize. Depende yan sa mga chief executive kan sa indong lugar. Kaya nga ni dapat localize ang pag-suspend. May mga ibang lugar kaya na halimbawa ngaya dyan sa First District, mauranon sa Tiwi and Malinaw. Pag-abot sa Tabaco, mainiton. May mga araw po kayan, kaya dahil pwede ngayang isuspend ngaya sa mga taga First District. So kaya gigibo i-apply dyan sa localization. Halimbawa ngaya mauranon ngaya dyan sa Malinaw, so Malinaw sana nagsuspend. Tamauranon sa Malinaw, sa Tiwi mainiton, sa Tabaco. Arog po ang kaya. Kundi, kasubanggi, medyo nagpaparaoran-ura na. So, ngunya na pagkaaga, medyo na-late man anggad sa mga abiso. Na-late sa mga abiso. So, iba talaga, siyempre dahil magkimaginibo pag dahil pang abiso, maralaog so iba, makralasi. Arog dyan sa Tabaco National High School, may dyan nagpupuon so klase kang bakong pig cluster dyan. Gari ang puon kang klase, alas 6, kaya alas 5 pa sana sa mga estudyante, pasiriring na po dyan sa eskwelahan. So Tabaco, igwa po kipigpalwa si Mayor Crisel. Citywide suspensions of classes in preschool to senior high school, both public and private. Localized suspensions for college level, ngunyan pong September 16, 2024. So, ang sabi kang Pag-asa, hanggang pasaaga, ang mamamati ang tan mga pag-uuran dahil po nga ni kining subagyong yaon dyan sa luwas kang par, tapos igwapa kita kisarong pigbabantayan na LPA na nasa laog na kang Philippine Area of Responsibility. Plus, initabi mamrikang habagat. Yan ang pigbabantayan ngunyan kang Pag-asa. Kaya sa mga magurang, sabi nga ni Sir Gerard, si Sir Gerard, teacher ini, ang pinaka masuspend kang klase, dawaday ki mga abiso si mayor, si gobernador o kung si Saypaman, ang ultimatum na masuspend kang klase sa mga magurang. Madepindihan sa indo tabi. Mga magurang, aram na tabi nindo yan. Kung halimbawa, magiging delikado sa indong mga aki, pagday pa man kay suspension so mga opisyalista, dependihan sa indo.
Takong suaki nindo nga mabalyo sa salog, tapos wala pa ki-suspension so eskwelahan o kaya sa mga opisyal nindo dyan, kamo na magdesisyon. Tabinsan baga kaya, Ma'am Tuason, may mga barangay na may mga aki pang mabaralyo sa salog. Minsan may mga barangay din na grabe ang uran duman sa indang barangay. Pag abot digdi sa sentro, dahil man ki uran. Igwa nga ni ki, ngayon nag-uran niya sa banwa, sa barangay dae. O kaya vice versa, nag-uran sa barangay, sa banwa dae. Arog na kaan niya ng panahon, bako na so ngayon parantay ngayon ang pag-uran. Nailing na nindo, experience ni kan mga motorista. Paghali ko ngayang tabako, paligaspi ako, pag-abot ko ngayon sa may parting Santo Domingo, mauranon. Pag-abot naman duman sa may parting Ligaspi na, daing uran, mainiton. Arog po kayan. Kaya tabi sa mga magurang, siguro, sa mga teacher, masabutan man iyan. Mapasabuto na sa nanindo, alimbawa, na timing kasi, pag-arog kaya, kung nata-timing na igwaki mga exam na pigtatao, mapirit ng gad na mapirit si estudyante na makalog sa klase ta may exam. Paano kung arog gani kan delikado? Siguro mag-ataram ka mo sa teacher na arog kaya ng sitwasyon nindo dyan. Di masasabutan ka mo kang pa-examon manggirara yan. Buda, dahil naman ngunyang kinetig pa pa-exam baga. Tapag dahil mo pina-exam, mabagsak yan. O di ba kung ma-reflect yan sa estudyante, sa maestra? Baka, di pa-examon ka. Bako arog ka ito, pag dahil ka naka-exam, dahil ka bagsak ka. Ngunyan dahil na baga pwede bagsak ang mga estudyante, bako. Ma'am Alma Bilen, bako nan mga estudyante ngunyan dahil na pwede bagsak. Kaya ito, pag talagang nangamuti ka, bagsak ka, kang kapanahonan may maringan, ang grade ko kayo, permission ng kabit-kabit siya na sa minimum. Permission ng 75. Iyo. May nagigrade nga ni kayo itong 70. Pero ngunyan dahil na kinagigrade kaya arong ka na 75, puros line of 8 na pigigrade ngunyan. Kaya gari gusto ko tabi mamri ka mag-eskwela giraray, taba kaso 75 ko kang inot, baging 80 naman ngunyan. No. Iling mo na iyan. Pag nagklase ako ngunyan, baka lamang so 75 kong pigtatao, baka ngunyan 80 naman. Pabati tabi si Sophia Bianca Alpuerto. Nag-eskwela si Sophia Bianca. May klase siya ngunyan tabi Ma'am Rica ta. Mauran dyan sa lugar nindo. May mga pag-uran-uran bagada sabi kang pag-asa. Tayo na nga niyan. May route kitang panahon na pigbabantayan ninda. Kaya depende nga ni sa magurang ha. Sa magurang tabi, nasa sa indo po ang pinaka-desisyon. Kung pa-eskwelahon nindo sa indong mga aki o dae. Pero sa iba, sa mga aki, ugakon. Pag nahiling ng mauran, malamaw na ngayon ako, suspendido ang klase kaya. Kundi, nata-timing pag-arog kaya na may mga raot ki panahon, i-timing man kan mga teacher no God, na igwa ki mga exam. Ay, hindi. Pero pag valid ang reason, pa-exam mo. Pero ngunyan, dahil naman kiday kitigwi pa-exam. Tapag dahil mo pina-exam, mababagsak yan. O pag nabagsak yan, ma-reflect manggiraray ang ki-teacher. O gusto mong teacher, magtuturo kapag summer, imbis magbakasyon ka, may tuturuan kang estudyante tabagsak. Pasara na ngayon, sabi, Meet Edwin Sistina. Pasara na sa na ngayon, maski day tatao.
Baga, bahala naman niya kang susunod na teacher. Bahala naman kang susunod na teacher, ma'am problema. May mga piga-ako baga sa ibang mga teacher na pipasar na sa naninda. Bahala naman kang sumasunod na teacher, ma'am problema. Bakong iyo tabi, ma'am Minda Borromeo. Iyan. Kaya tabi sa mga magurang, importantihon tabi ang sa indong desisyon. Kung halimbawa tabi, delikado ang lugar nindo, maray, sumanga yaon dyan sa banwa, din problema. Maray ang tinampo dyan, dahil managbabaralyo sa mga salog. Ang iba kaya, lalo na sa mga taga-aplan, barangays, nako, dahil pamangkitin po ang pig-agihan ninda, sa mga dalan-dalan sa nabaga. Tapos, ayan na dalan-dalan na yan, pig-agihan yan kan tubig. Di pag may tubig, mahal nas. Paano kayang pagbaklay kan mga estudyante? Tapos mahal nas, nakapusak baga suaki, nakapusak supayo, o bako natigbak. Yan tabi ang mga pag-iisip dyan. So iba nagbabalyo sa salog. Okay pa man nga sa pagbalyo, may kasubago, tabako mamasulog. Pag urulian, grabe na surang, grabe na susulog, suaki, mabalyo. Tama uli. Oto suaki, inanod, nakapusak supayo sa gadaan. Sa kabaga kaya. Bata kita bagang mga Pilipino. Kung dahil kinangyayari, dahil sana, reactive kitang maray. Pag may nangyari na, saka na. Kung saan ito may nangyaring nalagpitaw kang apod ka ini, sulinya kang kuryente baga nagkaralay-kalay sa tinampo, mamlit yap, agire, so mga telco, so mga telco company na mga wire baga dyan sa tinampo, nagkaralay-kalay. May sarong motorista na silaod ka nagkalay-kalay na wire, o to baga bakon natigbak. Nakapusak supayo, nasilaod kang wire. Ngunyan, ano pigiribo na naman? O to baga, purulok-pulok na. Habutan na ngayang maotro kaya arayuson ta. Sus Maria kita. Suspended po ang klase, nakahali na aki lugod, o saka naman tabi ma-announce ki suspension. Dahil taman mabasol iyan tabi mamindata. Minsan nagpapasiguro man sa mga opisyal ta. Pero ang dapat ko ta nang mainot ko ta nang mag-suspend kayan so principal. Kaya lang so principal, so mga teacher, naghahalat man sa pagsuspindi kang mga opisyal. Paano kung dahil so mayor? Kung nasa seminar, nasa lakwat siya sa mayor, lakwat siya man sa kuya man. So seminar nga ni. Lakwat siya man sa imo. Bata ang ibang MDRR dahil man nakakadesisyon tolos. So, mahalat nang ki mayor. Mahalat ki gobernador. Bakun may poder man ang principal na magkanselar kan sa indang klase kasi siya man na nakakaaram, alimbawa principal ka duman sa aplan o duman mauranon duman pero sa banwa dae o paano man masuspindan ni mayor, di ba? Dapat so principal na di ba may mga group chat ka mo so mga parents, so mga magurang, so mga teacher. Arong na sana kang siguro ang gibuhon. Ako di tarakot. Tarakot magsuspindi kang klase. Lalo na sa mga principal, tarakot. Ay, hindi. Hilingan na tanagloyan na naman lugod suran. Nakauli na sumakwapo ko. Nagluya na surang tabi maminda, ta sinuspend na sa klase. Yan ang teknik dyan.
Kung gusto nindong maghuraw, ang panahon nindo dyan sa lugar nindo, isuspend nindo ang klase. Kami napundo. Hiling nga po kan nakaaging Biyernes. May pasa na, may abiso na. Banggi pasa na yata ito, may abiso na. Matanga gari, may abiso na sa probinsya na suspendido sa klase na mayon pabagamaray na sa panahon. Ngunyan, naglaylo na sa panahon naman. Nagpundo na naman sa uranta. Sa ibang eskwelahan, nagsuspend na kang klase. Yung panglaban kang papundon din do ang uran, isuspend din do ang klase. Pero yun yung tiga sabi, so dapat, dahil nagkita ko na aram na dapat ninda kung anong gigibuhon ninda. Tang iba, nakasalalay ang desisyon kay mayor, kay gobernador, halato ninda so abisog ito na pwede man sila magdesisyon, lalo na sa mga prinsipal. Dahil pala maok na dangog nga ngayon si principal ngayon nagsuspend kang klase tamarot sa panahon duman sa lugar nila. May mga eskwelahan kita sa Aplan. Mas delikado dyan, taday pamangkin mga tinampo dyan. Ang mga estudyante dyan nagbabaraklay mga perang kilometro bago makaabot sa eskwelahan. Nag-aaragyan sa gilid kang bulod. Kung mahal na sa bulod, nadali na sa estudyante. Dahil pala, kinadadangog ngayon na si Mr. Principal, Madam Principal, nagsuspend kang klase, mauranon digdi sa muya sa taas. Dahil pala, ako nadangog, mahalat sinda, alaton ta daw ngayon si Mayor. Okay, dahil panindo mabasol sa mga local officials may, kumbaga, may hahalat man yan o kaya may basihan man sinda. Dapat ko so principal tayon niya on demand sa area. Taday man pwedeng isuspend nga ni mayor nga gabos na eskwelahan digdi man sa naguran do man sa indo day man naguran isuspend din nindo. Kaya bagangon yan localized na sa pag-suspend kayan madepende sa indong munisipyo kung ngaya mauran dyan sa lugar nindo sa kakabo. Pero kung day man kyura bay na kaya. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige. Dali ha. Sige. Tagarimamay kita kini pa mamay kita kini magano. Mamay kita kini magparap. Sandali ha. Sandali ha, madali sana. Yan dipisil kang alas 8:09 na mga tugang mga kabayan ha. Break muna kita. Sarabay po muna kita sa Orasyo Imperata. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina
ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto na ama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang mahasanta, pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJD Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay.
Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMac IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Manny Moxea sa programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Alas 8:17 na tabi mga tugang mga kabayan ng Satuyang Philippine Standard Time. Ang oras pong yan natud po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po Sindano. Madali sana yan makuha Ma'am Rica, dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Diyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi ki dorm, boarding house, o MBY dormitory na tabi ka mo. Safe na safe po ka mo dyan. Ang oras na yan, asin ng programang inidaraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Nalbay, City Councilor Riner Burse, kang syudad ni Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay. Thank you. Sa Capos Bilo Lotto Outlet, dyan kay Busbab, dyan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Dyan po tabi ka mo magtaya sa loto. Bako tabi sa waiting. Dyan salamat kita maging milyonaryo. Balik po mga tugangan sa indong lingkod, Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana. Ngunyang pong aldaw kita nin Lunes, masabaw, mauran-uran na Lunes. Petsa 16 na po kan September taon 2024. Sundo lang po kita 8:30 ha. Chairman, congratulations sa Team Labnig. SK, sinda pa lang sa champion dyan sa Mayor's Cup Season 3 dyan sa Malinaw Albay. So SK Division, sinda sa champion dyan sa Mayor's Cup dyan sa Malinaw Albay. Di congrats. Congrats kay SK. SK Chairman Jodeline Calyo. Simplihon man sa nening chairman ini. Perming yaon sa Inda. Oy, sayang kang oras sa pahiton tanatabi ni mga tugang tahon. Dakul ang nagpaparaharapot sa kuya. SK, tanag ka. Ano nga yan? Ano rin niyang eleksyon? Dakul nagapod sa kuya. Kaya unitabi mga tugang ha para sa karaman kang kagabsan. So pagparistro tabi dyan sa Comelec, hanggang nasa na po yan sa September 30. Kaya tabi so mga day pa naristro, day pa nakatransfer, magparistro na tabi kamuhata ang last date po kayan sa maabot na September 30 sa katapusan. Sunod ka yan, uni na. Pagkatapos kang pag-file kang pagparistro, sunod ka yan, filing of COC, CONA, and PL Con and Can. Mga Con and Can na yan. Basta, pag-file po kang Certificate de Candidatura, o yan na, Oktubre 1. October 1 to 8, 2024, mapile na po kang COC. Dangugunin do ha. Dapat
may kuna na kamo. Anong kuna? So tiglalagan baga ngayon kan mga aki. Kan nakaaging eleksyon tabi, Chairman Jodelin, day ako naka-file kang COC ko, taday akong kuna. So kuna kaya, pig-order ko dyan sa San Antonio, Tabaco City, nagpagibo pa akong kuna. Ano ito so kuna? So, made in, ano ito? Nawi? Nawi ba yun? Ang pag-file tabi kan sertipiko di kandidatura sa maabot na midterm election sa Oktubre 1, sundo 8. 8 aldaw sa natabi yan. So, mapuon po ang election period, mapuon po yan sa January 12, 2025. Yung po yan supon kang election period, gun ban na po yan. Gun ban. Sundo po June 11, 2025. Okay. No rin tabi ang karampanyahan. O, dango gatabi naman indo. Tas iba dyan, sa bagay, pagday ka pamanda tabi, nakapag-file kang sa imong COC, pwede ka pa ngunyan magkampanya. Ngayon na baga tigigiribo. Karampanya na ka mo. So, ni ang campaign period, mapuon po ang campaign period, duman po sa mga kandidato for senator, tapos sa grupo po kang party list. Sindan mainot. Sindan mainot. Poon po February 11, 2025, sundo po Mayo 10, 2025. Sindan mainot. Sa mga senador, tapos sa mga party list. O, sindan mainot ha? February 11 to May 10. Okay. Sa mga lokal. So mga local candidates po iyan sa Sanggunian Panlalawigan. Sanggunian Panlalawigan, congressman, gobernador, vice governor, mayor, and mga konsyal. So pababa na. Mapunan sa indang karampanyahan, local candidates, mga tugang, poon po Marso 28, 2025. March 28, 2025, sundo po Mayo 10, 2025. Pwede na po dyan karampanya sa mga local candidates. Sisayan mga local candidates, po yan sa gobernador, basic gobernador, kinatawan, congressman, sunod, mayor, vice mayor, tapos councilor. Nasabutan tabi. Okay. Pag Mayo 12, unipalan mo na bago Mayo 12, Mayo 11. Pag Mayo 11, liquor ban. Dahil na pwede po magkampanya pag Mayo 11. Ano nga ang gigibon sa Mayo 11? Dispiras kang burutuhan. Karana pa. No. Pero bawal tabi ang irinuman. Mayo 11, bawal ang irinuman, pwede karanapan. Tadispiras na ang kang eleksyon. Pag Mayo 12, yun ang supig apod na, bawal manggirari ang irinuman, yun na po yan so election day. Diyan na kita mabuto. Sabi kang sa kuyang barkada, ang ibubuto niya Ma'am Rica, sumakatao. No. Naurag ma.
Ang iboboto niya databi, makatao. Sumakatao. Yan iboboto niya sa May 12, 2025 midterm election. Yeah? Sabot na ha. Sabot na tabi. Aram na nindo kung arin mapail kang COC. Aram na nindo kung arin makarampanya o campaign period kang national. Pati sa mga sa local, aram na tabi ninda. Yeah? Sa iba pa, sa iba naman, tao yan may nagalat na tabi sa kuya. May nagalat na. Serbisyo asin reparo. Kaimahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sarumbang Serbisyo asin reparo. Ay, pasensya na tabi mo na kamo. Tama-under time mo na kita. Tamay importantihong kita tabing lulunadon. Dahil ako malakaw. Malunad tabi ako. Ma-under time mo na kita ngunyan ha, Lunes. Sa pangaran po kang samuyang station manager si Maestro nila doon. Siyempre, sa ngaran man po kan mga katuwang ta sa programa, yaon dyan si Madam Maylin, ang MBY Dormitory. Kay Vice Governor Ate Glenda Ongbongao, City Councilor Rener Bursek ang siyudad ng Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor si Capos Bilo, saka kay ABC President Cap Art Abila kang Malinaw. Uy, saga na pala sa mga istorya, tamanungod dyan sa Malinaw ha. Saga na lang. Sa pangaran man kang Capos Bilo Lotto Outlet kay Boss Bob. Thank you. Sa ngaran po ni Doga Boss, mga parantabay niya, tupaki-share na lang kan sa tuyang programa para mailing man kang iba. Param na po muna sa indong lingkod. Manny Moxea po ini si Mr. Hulbutana. Saga naman kita magiribanan 7 to 9. Hindi po sa programa Serbisyo Asin Reparo. Adios amigos! Domo, arigato, iringat po kita. Bye-bye! Serbisyo asin reparo. Serbisyo asin reparo. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan.
Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano World